Ikamatha video ya musiku la lero mukhala mutadziwa top 10 ya makampanies olemera kwambiri pa dziko lonse lapansi. Inde ndikudziwa mukudziwa makampani ena monga Adidas, kaya Coca-Cola, kaya Toyota, kumafunso ndikumati makampani amenewa ndi kampani iti imene ndi yolemera kwambiri pa dziko lonse lapansi. Ngati muli ndi popcorn nthawi yake ndi ino, koma ngati mmakonda zakumwa ndi pali thobwa, pali fizesi, komanso pangokhala madzi chabe, tengani chimodzi, tiyeni tikhale ndi nthawi yolankhula motere. Pa namba 10 pali Berkshire Hathaway imene ili mdziko la America, imene imapereka insurance kwa anthu katundu osiyanasiyana ndipo chuma chake ndichokwana 1.1 trillion. Ngati mukufuna kumvesesa kuti masamu ake aziyenda motani, kuti mwina mwake mukufuna mudzidziwa makwacha, ndalama imene muziona pa screen panopo muzingo timeosa ndi 4,000 kuti mudziwe kuti makwacha ndi zingati. Pa namba 9 pali kampani imene imatchedwa kuti Broadcom. Iyi ndi kampani imene ili pa namba 9. Kampani iyi ili mdziko la America ndipo ndi kampani imene imapanga supply ma software. Ngati mugwiritsa ntchito ka mafoni, ka makompyuta ndi zina zotero, kampani imene imachita deal ndi zinthu zimenezi imatchedwa kuti Broadcom ndipo chuma chake ndi 1.8 trillion dollars. Pa namba 8 pali kampani ya Tesla imene ndi ya mdziko la America, imene mwini wake ndi munthu olemera kwambiri otchedwa Elon Musk. Kampani imeneyi imapanga magalimoto apamwamba otchaja kapena tilankhule kuti oyendera magesi, ndipo kampani imeneyi ili ndi chuma chokwana 1.2 trillion US dollars. Pa namba 7 pali kampani ya Meta imene ili ku America. Ngati video iyi mukuyonera pa Facebook, ainake a software imene mwanyamula m'manjayo, imene mwene wake ndi Mark Zuckerberg, ndipo kampani imeneyi imayang'anira ma platform monga Facebook, Instagram, WhatsApp, komanso ili ndi app inaija imene imachedwa kuti Thread. Iyi ili ndi chuma chokwana 1.92 trillion dollars. Pa namba 6 pali kampani yotchedwa Aramco ya ku Saudi Arabia, imene kwambiri imaona za mafuta a petroleum komanso natural gas uja ophikira kaya zina zotero, ndipo amatulusa petroleum komanso gas ochuluka kwambiri ndipo chuma chake ndichokwana 1.568 trillion US dollars. Kubwera pa namba 5, koma tisanalankhuleza pa namba 5 guys, tiyeni ngati simunachite subscribe muchite subscribe chifukwa ndi ma videos amphamvu amene tizikupasirani. Ndiye sindikufuna kuti tsiku lina lake muzalephere kuyankha funso. You never know, lizakhala funso limene lizapereke mwayi mmoyo wanu. Koma okay fine, tiyeni kubwera pa namba 5 pali kampani ya Google, yomwe ndi kampani yodziwika bwino kwambiri ndi nkhani za intaneti, malo amene information iliyonse yokhuzana ndi china chilichonse imapezeka. Ndipo Google ili ndi ndalama zokwana 2.56 trillion US dollars, kupangisa iyoyi kukhala pa namba 5. Pa namba 4 pali kampani yotchedwa Amazon, nayo imapanga zokhuzana ndi intaneti komanso malonda pa intaneti, imene mwene wake ndi Jeff Bezos, yomwe ili mu mzinda wa Washington DC ku America, ndipo chuma chake ndichochuluka ndi 2.45 trillion US dollars. Pa namba 3 pali Microsoft imene ili mdziko la America, ndipo iyoyi imapanga ma software. Mwene wake wa kampani imeneyi ndi Bill Gates komanso Paul Allen. Chuma chake ndi chochuluka kwambiri chokwana 3.982 trillion US dollars. Pa namba 2 pali kampani yotchedwa Nvidia imene ndi ya mdzikonso lomwe la America, imene imapanga ma software opangira magame komanso kuchita malonda pa intaneti ogulisa magalimoto, ndipo izi zinapangisa kuti kampani ikhale ndi chuma chokwana 4.38 trillion US dollars.
Pa number 1 pali kampani ya Apple. Kampani imeneyi ndi ya mdziko la America imene imapanga ma software, imapanga ma computer, imapanga ma mobile tablet kapena kuti ma tablet amanja zimafoni zikulu zicha. Iyoyi imapanganso ma smartphone mafoni ndikudziwa ino anthu aliyense amafunapo iPhone right. I don't know ngati mafunapo iPhone imapanga mafoni aja a iPhone, ndipo iyoyi ili pa number 1 chifukwa chakuti ili ndi chuma chokwana 4.45 trillion ndalama. So pamene timapanga masamu paja timakuoneserani kumanjako ndalama zake mmakwacha, ndipo kumanzere kumakhala ndalama zake ma dollars. Well, ndi ndalama zokuti kungozichita donate ku dziko la Malawi. Anthu ena akapezeka kuti akazigwirira kumanda. Komano still more ndi makampani olemera kwambiri. Ndi kampani iti imene mmadziwa kuti ndi olemera, and ndi kampani iti imene mukuzifunsa funso lakuti ndi chifukwa chani sinapezeke, and mukuganiza kuti ndi chifukwa chani makampani onsewa angokhala ku America kokha. Chimene chimachitika ndi chani? Langa dzina ndi Sam Mavita. Ngati mwayikonda video iyi ndipemphe kuti muchite subscribe. Kumanja komanso kumadzere kuli ma videos osiyanasiyana, ndiye inuyo mukuyeneka kuchita zimenezi.